ebamäärasus, väike õõvastus, ebakindluse tunne ja veidikene paranoiat sinna sisse lisatuna. Me alustasime koostööd Roman Sten Tõnissoo ja Sven Parkeriga 1. märtsi galeris samal teemal eelmine aasta, umbes jaanuarikuus samal ajal näitusega, mis kõnetas neoliberalismi ja ka sellist nagu müügikeskkonda, kus see toimus, ehk siis see oli butiik ja seal olid sarnased kollaažid, ehk siis see on nagu järgmine etapp sellest samast näitusest siis teine versioon või siis nagu edasi arendus ja nad ka ise tegelikult jagavad stuudiot koos Paljassaares. Ja et paljud elementid siit näitusest võivad olla ka, on ka sellest keskkonnast mõjutatud, mis on Naked Islandi ümbritseval alal. Kõne aluseks teemaks on kujutlused mitte vabadusest, mis siis põimib endas peleviliku düstoopiat ja fantastikat ning ka kasutab seda orwelliku newspeak, ehk siis kui me räägime rikastest, siis me ütleme mittevaesed, et tuua välja repressiivmehanisme ümbritsevas keskkonnas, mis on tajutavad igapäevaina enam ja kõnetasid nende loomingud. Tasub minna lähemale, vaadata väga nagu detailselt, tunda võib-olla ka seda materjali kõnetust ja võttagi seda sellise sisseviske ja nagu žestina, et see oleks tore. Sven Parker on õppinud maali bakalaureuses, siis EKA-s kunstiakadeemias ja liikunud sealt magistrisse installatsiooni ja skulptuuri osakonda. Ja ta töötab nii illustraatori kui küljendajana. Ja loomingus tihti ta tegeleb üks assamblaaži, kollaaži ja ka nagu situatsionistlikega pigem üks linna peal kondamisega, et ta on samuti leidobjektidega palju tegelenud, kas autokered, ehitusplatsidelt, jääkmaterjalid ja sellised elementid, mis ümbrises keskkonnas, nagu ma ennist ütlesin, võib-olla ka nagu need inimeste näitel märkamatuks jäävad või juba nagu kadunud ja kõdunenud on. Ja samuti siis lavastuslikus võib olla üks märksõnadeks. Ja siis Roman Sten Tõnissoo on õppinud fotoosakonnas, sealt liikunud kaasaks kunsti magistrisse ja vahepeal täiendan ennast FAMUs ja Prahas, siis peaks olema filmikool. Ta on siis ka heliloominguga tegelev ja pigem nagu iseloomustaks teda ka sellise ränduri ja afekti seisundi otsijana. Et siin on näha ka võib-olla seda erinevust, et kui Roman Sten Tõnissoo käib siukse voyeuristina ja siukse situatsionistina mööda tänavaid ja erinevaid, ütleme mingisuguseid Tallinna ümbritsevaid mittekohti või ka laohoonete ümbruseid siis ja kogub sealt neid hetki ja momente, mis siukest haprust agressiooni ja nagu tundlikkuse vahel püüavad. Sveni tööde puhul on siin näha ka, et on pikalt tegelenud siukeste performatiivsete ja tööliskultuuri kõnetavate teemadega, et inimesed, kes on siis nagu just kui taustal või keda me ei pane tähele või kes jäävad siis varju,
ja teenindavad meie ühiskonda.